Bari kamaduka ka buliti nga linyowa linyolekhana mu basement ya Guga Mall, lilindi lyanyolekhana ibulafu wa Guga Mall opposite ni Clock Tower ni khu North Road mu junction iye khumukhosi kwa Kumi Road. O papa. Wanji? Indi ukana khucha mushiko. Ukana khutsya mushiko? Ndandikha khusoma bikwalafu se ndi ukana khutsya mushiko. Alisa namenyikhile alisa ngola ndyena. Ikhala obulilise. Ishi. O papa, papa bibi bikhula matayo. Ori mbikhule shitabo shina? Bikhula matayo musafu. Ulunyilili lwe shenda khucha paka khukabili. Matayo musafu shenda khutabula khulunyilili lwe 20. Waloma ari. Mulekhe alome. Musali shina isi umwana we anyala wasaba inyeni wamuwa endemu, oba wamusaba kumugati wamuwa libaale. Mbo mwene wiwuliliyekho. Omanyisa shi? Pandi ngulomala ndi khukana khucha mushiko waloba ta. Basi. Umbeya inyeni namwe umbeya endemu. Pandu nulobele tawe. Ro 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 tsya mushiko. Khaejenti khasitanikha. Look at the top of his head.